Kardom, kadokave aphan tame aphrangsi kardom nangpajirlo. Pini ave tame labangso DTC a-talk show, mate labangso YouTube channel along nanglitum aphan pini ave netum kachingki kachethan ponji labangso talk show netum vangthulo. Lasi netum along kopai kimi pen nangchetongdun do, alangli manpeng kethe parpik, Bithung constituency along a-General Secretary, kehai tame dak Dongkamukam along tame alangli ke DTC committee along tame a-president lo kehai, le Khonsing Teron, alangliphan tame pini ave nangchetongdun, alangli tame, alangli helo, Khonsing Teron lo. Kardom. Lason athaksi ilitum along nangchetongdun dothulang, Bithung constituency along, alangli ke, alangli Bithung constituency along, alangli ke Vice President lo, kehai Mohon Timung, apu alangli helo. Lason athaksi netum along nangchetongdun dothulang, Bithung along tame alanglitum ke Women Wing along in charge lo, lapen dak DTC along tame alanglitum ke cultural society, cultural secretary pilo, alangli men Jonali Phangchopi, lapu alangli helo. Lason athaksi ilitum along nangchetongdun dothulang, alangli ke Rita Beypi, dak Dongkamukam High School Right Wing a-PS along tame alangli ke amei philo, lapen alangli DTC along tame cultural secretary alangli tame nangchetongdun do, alangli helo. Si neli men abangke Humbor Sing Ronghang, neli Bithung a-constituency along abangke neli publicity secretary lo, dak DTC a-committee along abangke neli alam jai sarpo lo. Lasi netum kachethan ponji athepi lake isi Bithung a-constituency aphan isi APHLC labangso party ta non ke pen ke itum kehaiji angthek si thetan dolo. Non MLA election pen abangke ilitum dak Rongkhang LAC along tame Bithung constituency pen abangke pehaidun unpo pu labangso alamthe pensi rat det aphan jasemet pen itum chethan pon ingtung. Lasi itum Bithung a-constituency along tame non kangke kevangjilang arni MAC pen chenglok lapen ke non nangkelethuji town committee a-election pen chenglok lapen non MLA tame itum Bithung constituency pen abangke haidun thorpo pusi netum kachisi kachedang pen netum kachini dam do. Lasi laso aputhak apor abang netum along Bithung constituency along a-General Secretary mate DTC along a-committee along a-president alangli Khonsing Teron, alanglisi itum Bithung ma Bithung alam aputhak alangli than pachini ikpo. Thot choro lo alangliphan pusitame, neliphan lam kejai apor nangpi apot. Lasi alangli kejong dam ateng pensi neli tame nungve a-talk show along abangke than pajirnipo. Athema netum Bithung a-constituency along pusitame dak ke left right pen 42 PS do. Sitame non MP election la 2024 along pensi itum theklong daklo je itum dak abangke long nerkep a-PS abangke itum APHLC asong pensi chepahai ponlo. Lapen thu Congress atum abang nanglongdunlo long throk. Kadokave pulote throk pen nerkep ke krephli lo di. Anke another ko-an lo dolang ke 42 minus 14 lote komchet lo ke di. Kaike alangtum solid solid si BJP atum chepelong mati. Dak Bithung area along abangke. Bithung ba Bithung a-constituency along ke. Lapen dak ke Karbi Anglong arat atum tame dak East West Dima Hasao atum chinilo je dak ke CM ahomosti di. CM ahomosti pulote itum langdam sinang la Himanta Biswa Sarma punon ba hala India President, India Prime Minister Modi putame alangli kethur adim pulote hadak ke alakh alakh a-vote pensi chepahai ke di. Elmangala. Sitame pining MP election 2024 ke itum dak abangke itum a-CM abangke isi katherak ta dopo pusi neli pen ning chethe, ning aklong pensi ningjelo. Athema dak itum kadokave tha 42 PS pen itum abang 14 PS abangke BJP aphan ke dak ke bendet do. Kali manglang di. Itum dak abangke itum APHLC lapen Congress atum ta dak ke kehaidunsi onglo. Lason thakthaksi neli choro ingtung dak itum Dongka mate dak DTC angkang punon di, Bithung Rongkhang Hamren do. Sitame dak along pusitame itum a-PS, mane a-PS angbong pusitame la Bithung Rongkhang angbong sitame dak abangke BJP aphan ke itum longni bak si pahai unchotlo. Di, artui kang, left wing ne pine hadak a-PS lo lapen Langsudo tame hala left wing a-PS si hai ponchotlo. Bad baki ke Langhan pusitame itum si haidetlo. Dei. Langsudo along pusitame itum si haidetlo. Artui kang along tame lo. Lapen dak Ramsing arong, pimen te dak Bordongka. Dei, Bordongka PS tame itum APHLC le hai ponthotlo. Lasi neli ahin pen rat aphan kethanji kangtung abang lalo. Itum an kesung keboi angbong pusitame an kave dei, kavedet pusitame itum rat atum chitu pen itum la DTC angkang angbong, ba pen Bithung arlo tame itum pen an adim kechepahaidun longlo pusi non ephrang kevangji election pusitame rat atum ta manghu nangnelo, je APHLC asong tame ingtang tanglo pu ke dak pensi a-picture abang ke theklong daklo. Kalima kalang dei. Itum ikhi edat ave ke dei, pudam elote. Itum tangka mahal kedo kali tame itum khei aphan, khei jongni, khei reng nangji dei. Laso ajoine pensi itum aron alam kethan pensi monit atum non ke amek phranglo, nangchininelo. Lasi itum APHLC asong aphan non ke nangkekroi amonit atum vangbomlo. Lapusi lake vangtang an amonit atum ke atum sitame pini pen anpar ke itum aphi chiru nangnelo, itum kopima kemang halaso ateng pensi itum klem nangpo, APHLC asong pute le khei kangthurji asong penak pusi, laso asong aphan ke itum ning ta mane pumapi ho chivar nangnelo, neli pen kipu abang ke. Anuttin tame dothip nangpo, dokluk nangpo, itum kopima kemang halaso ateng pensi itum dam nangpo, klem nangpo, rat aphan pachini nangpo. Lasi neli chorungtung la a-PS along nerkep, la itum Bithung angkang pusitame PS along nerkep a-president secretary lapen hala supporter mane APHLC aphan kekroi arat, voters atum aphan sitame neli choro ponlo lapen alangtum aphan ning aklong pen deng ponlo. Neli as a general secretary dak Bithung angkang pusitame alangtum aphan deng ponlo. Lasi dothulang dak Langhan ke Rongkhang lo, Rongkhang pusitame alang ta town area puri der pusi, alangtum hadak keklem kedam a-PS along a-president secretary lapen a-workers atum aphan tame ning aklong pen chorolo. Lapen thu Hamren ahomosti pen tame dak Langsudo along abang alangtum kachepahai pon thek apot a-president secretary lapen klemdam ajirpo jirpi atum kebi thina mane alangtum ta choro pon thulo neli ahin pen. Lasi korte ingjir atum do-an pusitame nanglitum labangso asong aphan nangtum ning aklong pen nangtum nangkekroi pen kevang thek apot la non MP a-result pensi itum klangdetlo pusi nangtum aphan deng pon pamelo. Lasi non tibok het jon non kevangji dak municipal board a-election tame doponpo, October chiklo along. Lasi nanglitum ning aklong pen tame labangso non laso municipal board a-election tame nanglitum ta ning aklong pen nangcherapdunnot. Nelitum APHLC asong pehai thorlonang dak Dongkamukam a-municipal board election pusitame a-ward tin pen me itum candidate doji APHLC asong pen. Lasi la APHLC asong a-candidate aphan nanglitum ning aklong pen ning chibira la itum non kevangji laso APHLC asong aphan le vote pinang, abangphu atum aphan le pehai lonang, anglote itum longri longpat tame alangtum aron atang pen kethanji ason an tame itum arong arat atum aphan mane than pon longpo pusi alangtum aphan choro ponlo. Lasi aphi thu kethan dolang, alangtum tame pini aning arlo alam kaningje atum do lang pusi alangtum ta paningje ponlonang, neli ahin pen abangke lapu-an san pensi ington kokpo. Chorolo alangliphan tame Khonsing Teron akehai, alangli Bithung a-general secretary, alangli tame klardak pen itum Bithung a-constituency alam aputhak lapen alangli kadokave aphan tame ro pajirlo labangso talk show pen. Lasi nelitum along women wing in charge lo, ladak DTC along, alanglitum ke cultural ahin tame aning hangpik. Lasi alanglitum pen le itum so-arlo asong atum abangke kosonsi non apor keklem kedam nangjima, lapen itum kehai vek nangji, Hemprek kangthim long vek nangji pulo tangte APHLC ke kehai kenangsot. Lasi ilitum so-arlo atum non karjap nangji lake koson akengkam si dengpon nangjima. Labangso alam aputhak abangke alangli DTC along women wing in charge lo, alanglitum si kehaipi Rita Beypi si alangli labangso so-arlo asong atum non ke aphrang kevangji kachesong along kosonsi kachejordun nangma aputhak alangli tame lamthe paklangponpo. Chorolo, neliphan lapuson apor ne kipipon thek apot. Lasi pini ove a-talk show ahongjai along kevangthu nang, kevangthu alamthe aputhak abang ta lapu helo. Neli ahin pen kipudunji pu alam abang ke ong-o-elo. Mane la PS along la neli kaningjeji kachoro kangtung alamthe abang ke kadokave arat aphan ta neli kachoro kangtung alamthe abang ke ladak neli Dongkamukam High School Raidving along a PS along atum aphan pusitame ne akero piparpiklo. Kacheklang abang ave pusitame kehaidet abang ke ining kachetheparpik, kacheklang le ave pusita kejok abang ave pusita haihedet pu ke di. Tame non abang ke cheklang abang ave pusitame kehai abang kehaidetlo. Amat lasi cheklangkle pusitame kejok abang ke aning kachetheparpik ke nanglitum ta ekoloso abang aphansi nanglitum aning kachetheparpik ma ke nanglitum ta chinilo pon, neli ahin pen setame suri suri akardom ke nanglitum aphan ta choningri lethot pajirlo neli ahin pen. Amat alamthe abang ke non iphrang kevangji aphan pusitame un-edet le pu alamthe along abang ke non iphrang kevangji abang pusitame haihedet le pu abang ke chirui nangji pu alam abang ke matha nangnelo, kiba matha nangnelo. Amatsi non iphrang la town committee ke election kevangji along abang pusitame helo lelo ilitum amat lasi. Hala hai un-elang adim pusitame ako itum angrup si un-e chon, achak si un-e chon alo angrup ke un-etlo apot. Amat non iphrang abang ke la town committee election abang ta la non damtang an ason cheklangkle atum pusitame nangkejokdun thu-etpo pusi neli ahin pen choningri thu lethotlo. Ingpen nelitum nang kapajir kipi nangpajir puta ave pusitame nanglitum rat det atum pusitame nangkejok nangkasupport atum pusitame nangtum nangpipe pu ke nanglitum ning oi-epin pensi dak APHLC along ke nangtum nangkejokdun atum aphan pusitame ning chetheparpiklo. Voiphit sitame nelitum pini ason son abang BJP atum kusuri keron ta ho ajat pini a facility keron pu ke nelitum pen avelang. Mo dolo pulote nelitum ta la-an sose si nelitum ta nangpipon thuji nangpajirpon thuji setame kacheklang abang nangcheklang un-e pu atum si ke-ong angse he. Setame nanglitum facility do-an pusitame nanglitum chodengdun tame, chohangdun tame, lahai nangkipi pen apot ke nelitum nangtum chodengdundet, nangtum lapusi lahai facility ta en pu nelitum nangpupe. Athema nelitum ke nangkipiponji ajakong non ako ke avelang. Avelang apotsi nanglitum kusuri le nangron punoi, pine hemso le nangron punoi, pine ring well pu le non ako abir nangpi pusitame nanglitum cho-en dunnoi. Setame mo lake nangji arni kedamtang asonsi ilitum ongdung a-vote pen ke pini arni nelitum ilitum along nangle thuji setame hala ahut abang ke nanglitum pusitame nanglining ingthir-et ingthirjir pen kai ateng kai amang asonsi ako dothuthip nangpo pusi neli ahin pen nangpachinidun thu lethotlo. Pen ako Wartin along pusitame a-candidate doji amat la ilitum ke kapangthek nangji ke KCR arjan si halaso ta chelongpo ke di. Halaso ahut la KCR arjan le ilitum pangthekdun pame nang. Lale ako ongdung a-vote pen ilitum pithu nang, lalote town committee along ta ilitum facility ke ilitum si longpo. Amatsi la town committee airi election ahut abang ilitum chepahailo pulote MLA pusitame ilitum along chonthor pensi haipo, MDC pusitame ilitum chonthor pensi haipo. Ma la town committee along abang ke ongdung atum pusitame ladak BJP along langlepin, Congress along langlepin, Independent along langlepin pusitame ilitum la APHLC along le pithu nang, lale pahaithu nang, neli ahin pen la-ansi ton ikokpo. Lo alangli DTAC along women in charge atum alangli Rita Beypi tame klardak pen itum non kevangji election do-an ta ilitum kosonsi kedo kethakdun nangji ma lapen ruling party atum pen ilitum kosonsi kachepahailo nangji ma lapen ilitum a-vote APHLC koson pensi kejok nangji ma aputhak tame alangli than pachinilo. Lasi alangliphan chorolo lason kethan thek apot. Lasi itum along manpeng kethe parpik Bithung constituency along a vice president akehai Mohon Timung tame ilitum along do, alangli tame itum aphan, itum APHLC, itum asar J I Kathar nangjaponlo pu pen, nangjaponlo pu pen pini arni an itum kosonsi itum non kachetheklonglo, itum khei aphan itum kapaphrangdun ajakong, labangso ajakong pen ilitum non kopisi ale kachelongtanglo. Itum election kehaidunde pin pusitame itum asar J I Kathar nangkethanpon ajakong kopi pisi itum kelong ma, labangso aputhak nangli ahin pen than pachini tha. To, kardom, lapen pu pinong ave mai kapemphupon alangli Humborsing Ronghang DTAC along spokesperson alangliphan pusitame chorolo. Neli ahin pen kethanponji pu alamthe abangke lapuson henlo. Ilitum aphan Sar J I J I Kathar alangli ilitum aphan ahokpet aron alam nangthan pen ilitum pini arni solangdo Karbi arat kedo-an atum pusitame pini arni vote kejok, kosonsi kejok ni, keklem ni, kedam ni abang ke alantin ta chinidunlo. Lapen ilitum APHLC asong aphan non MP kele ahut sitame vote nangkepi atum an ke lake isi kachini, aron kachini pensi lake vote nangkepi. Labang ke anuttin ta chini pame si keme. Lapen APHLC asong aphan vote kepi atum an ke lake Hemprek kar-i atum, mate khei det longri jok nangji, det longri akesung ko-an ma kedo, halahai hui abang ilitum jok nangji, itum rengdok rengni, itum akhei dolong nangji pu aphansi APHLC asong aphan pini arni vote nangkepidun. Lasi ilitum Sar J I Kathar aphan ilitum churovek nangji. Lapen neli ahin pen eson alam kethan ni dolang, ilitum Karbi atum pinan ongdung atum ke ning isi avelang. Ning isi avelang pu alamthe abang ke lapuson helo. Bihari atum ke pini arni vote nangkepidun abang ke, hala Bihari arong abang ke vote nangkepidun, hadak ke 100% BJP aphansi pidetlo atum ke. Bihari atum an ke, Kengsang aso atum an ke 100% BJP aphansi vote pidetlo. Sitame ilitum Karbi atum abang ke lapuson kalilang. Ilitum Karbi atum abang ke dak itum adim along, itum abang ke bangkep bangkoi le election thordun pusitame anuttin aphan ta itum ke vote chethak jam lapuson abang dokok ti itum abang ke. Laso apotsi ilitum abang ke itum akhei abang ajakong avedet. Ning isi dothedet. Ilitum koso adim si vote kepi nangji ma, koso adim vote kejoksi, koso abangphu aphan vote kejok pensi ilitum akhei ajakong kedoji ma pu, halabang ilitum chini pamemedet. Ilitum jongsi edet longri ekhei aphan ejakong do nangji, ilitum akhei ajakong do nangji pulo tangte, ilitum kethekser, kereser abangphu aphan, keklem hai kedam hai abangphu aphan, kachesong hai abangphu aphan, kachesong thek abangphu aphansi ilitum ke vote pi nangji. Bonsitame pini arni ilitum kapahaidun ke kachesong thekthe, kachinine, aron kachinine, halaso abangphu aphansi ilitum ke vote pahai rong ti. Laso apotsi ilitum abang ke pini arni ke ilitum akhei abang ke ajakong avedetlo. Laso apotsi, lahai kechokche apotsi ilitum adet longri ke pini arni na virranglo. Lasi langdam sinang kedamtang ahut ilitum Karbi Anglong arlo PGR VGR along, alongle along kedothip Bihari lapen Bengali atum aphan, halatum aphan komat amonit si ladak PGR VGR alongle along kapado toi ma, mate komat amonit si kevan toi ma, dei. Halaphan ke, halahai atum aphan kevan ke ilitum Karbi along election kehai pen aron kachinine amonit si det longri ajakong kosonsi kangtangji ma kangtangte ma pu kachinine amonit aphan election kapahai ajoine si pini arni Karbi Anglong arlo Bengali Bihari aphan nangvanpaksi PGR VGR alongle abang ke pacheraidetlo. Lasi ilitum lahai hui ilitum lakha dam pame nangji, itum kechok kechokche abang ilitum langdam pame nangji. Lasi lahai hui langdam pamelo pulo tangte ilitum kethekser abangphu aphan, aron kachini abangphu aphan, khei kachinghon abangphu aphan jongsi ilitum election pahai pulo tangte ilitum thangnat kesung dam avedaji. Bonsitame ilitum pini arni abang ke itum edet longri vi ajakong abang ke virranglo. Ilitum alongri abang dokoklo, bonsitame ilitum akhei ajakong abang avedetlo. Lasi ilitum labangso kesung abang ilitum chepajokji pulo tangte la aron kachini abangphu aphansi ilitum pahai nangji. Pini arni ason ke ilitum J I Kathar aphan jongsi election pahai puson te ilitum det longri abang ke nangchedan pidun hai abang doji. Bonsitame pini arni nangchedan pidun hai abang avedetlo. Lasi neli lamthe panvetlo, kardom. To kehai Mohon Timung alangliphan tame chorolo, alangli klardak alamthe pachini thek apot, ilitum kethekthe aphan jongsi itum ser anghoi pangni longlo pulo tangte lake kapalukson lokpo, kapavirlok akamsi klemrongpo. Lasi kadokave tame itum kachini nangji akenangsot abang ke thekser reser aphansi itum ser anghoi rat det kachari abangphu aphan pulo tangte mesen abangphu aphansi itum pangnidun long nangji. Laso alam aphuthak tame alangli klardak manthanlo. Lasi kejutsi neli ahin pen tame the thini alamthe ningje pon ingtung. Lasi Mohejong alangli itum secretary Bithung secretary lapen DTAC a president akehai tame ningjelo. Itum kachini ajakong, itum non abangke asapso itum asar J I Kathar nangkeklang pen ilitum a-Karbi atum kachini ajakong abang dolo. Lasi ilitum APHLC asong remhok pusitame ilitum ning oi nangne, itum ahokpet kachesong labangso angthek abang ilitum chechinilo, lake APHLC helo puke rat atum non chinilo. Lasi kadokave tame ilitum manghudun nangne, penang an asongja atum do, methang jongjong ale aphan alanglitum chiklem chot atum do, thekdam longlo, non het jong itum along APHLC jongsi election chepatedunlo pulo tangte APHLC aphan kapathak doji aphan kaprek kaprek pok lana atum nangcheklangdundun. Lasi halahai aphan itum kadokave Karbi Anglong arat tame kekroikre detji aphansi choningrilo. Itum ahokpet akemang pulo tangte nangtum chinidamnon, itum asar J I Kathar nangkeja party lake APHLC anchotlo. Lasi kadokave tame neli ahin pen puthot nangkachoningriji abangke nanglitum election apor pulo tangte itum asar J I Kathar nangthanpiklo, election aporlo pulo tangte ilitum ke hor ok aphan abang itum langledet nangji, tangka 100, tangka 500 itum langledet nangji. Labangke itum kelang nangji abangke kolom asi itum alongri longpat kapachingthur thekji, itum ahemprek arjiding klui pen itum kar-inai labangso ahemprek kosonsi kepalongji ma, halaso kevan thekji abangphu aphansi itum ongdung avut pen itum pehaidun nangji, lasi itum labangsi itum kenangsotlo. Lasi kedamtang arni itum langdam sinang. Ilitum Congress pen non an, non BJP kerul bom an tame ilitum chelangdam sinang, kopi dali si ilitum kedo ma, kedamtang Biren Singh Ingti akehai alangli tame ningkan ko-an pen alangliphan ke perem un-e pinlo. Alangli rat akam rat asai klemkledet ta ilitum pehaidundet. Alangli hemprek ta vanvelo pu chiningje dak aphi sitame itum rat atum pehaithudet. Sitame ilitum kopi pusi kepahai aret ma, labang itum chemathadam sinang. Halaso ahut itum kepahai aret ke itum asar J I Kathar nangthanthelang. Sitame pini arni itum aphan J I Kathar aphan nangthanlo pu pen ke, itum asar J I Kathar itum aphan nangthanlo pu pen ke, kadokave inglong arat atum tame kachini ajakong abang do si theklonglo. Laso pen ajoksi non khei kachingrum along abangke itum asapso ardi abang dochetlo. Lasi kadokave tame manghudun nangnelo, non kevangji arni MLA election lapen dak DTAC mate Dongkamukam Town Area Committee pen chenglok kaprek kaprek a ward committee mate Town Area Committee pen chenglok lahai along tame ilitum abangke APHLC pen thurdunji, halaso asong japu atum aphansi ilitum vote jok nangji pusi kadokave aphan ta choningrilo. Itum langdam sinang APHLC nangklangkle ako ako ke itum manghu mangram asonsi Karbi arat atum theklonglo. Ilitum APHLC nangklangkle ako ke itum sai katiki punon kengsang aso aphansi pidet. Sai katiki pen chenglok, ehem room bhara kedo pen chenglok kadokave tame itum kengsang aso pensi itum palogor rapet alanglitum aphansi kipi ke-ong. Sitame pini arni itum asar J I Kathar nangthanlo, Sixth Schedule aron nangpaklanglo lapen ke ilitum non abangke keche kebe aso aphan, non tribal atum aphan longle adihi kipi, asuti kipi ta non abangke kangtonchet lasonsi theklonglo. Lata ilitum asar J I Kathar election haihelang, itum pehaihelang, sitame kachini ajakong lata itum aphan nangpitanglo. Apotsi itum APHLC sar J I Kathar aphan jongsi pehaidetlo pusonte hemprek longvekji pu angthek ke itum chinidam. Lasi kadokave tame itum manghudun nangne, itum asar J I Kathar aphansi itum pehaidun rapetlonang, itum pehaivek nangji kevangjilang arni a-election tin tame itum APHLC aphansi joklam nang. Lasi pini ove abangke apor dolo pusi nelitum kadokave tame pini labangso talk show along nangchetongdun. Na do-an atum aphan tame ning aklong pen chorolo, nangchetongdun thek apot. Lasi pini ove labangso talk show abangke lapu-ansi pijut koklo. Kardom.